YouTuberi, pozdrav gameri, evo nas ponovno do Serbian Gaming, danas ću vam pokazati kako baciti pack, teksturu u Minecraft. I ajde da krenemo, vidite, ja sam skinuo ovu teksturu, evo na primjer sad uđete u Minecraft. Ovdje ima, ajde, evo ga, vidite, i sad vidite, ajde, vaš nik. I uđete. Ne vezajte. I sad prekinut ćemo dok mi samo uđemo u Minecraft. I evo nas, kao što vidite, ušli smo u Minecraft. Znači, uđete options, ne, ovako, uđete ovdje i kopirate ovo. Kopirate, tako, kopirate. Pa uđete u Minecraft, ideš option, to, ideš ovdje i vidiš ovo su neki packovi i sad ovdje ideš ovdje, ideš name i tu piše folder. I kucaš ovako, ajde. Evo, prvo što tako, i to. I sad, od foldera što ste kopirali, idete ovdje ovako. I idete samo ovako, paste. Dobro, paste. Samo sačekajte meni. Ja moram sačekati malo, da bi se to učita. Ajde, kako na kompjuteru. I vidite, evo, ubacio se, i evo ga, to da sam jednog sveta, vidite. Idete samo done. I idete opet done, pa opet ide options, to, i evo ga. Srbija prvog sveta, ubacite ga, idete opet done. Sada ćemo mi, evo ga, i idete, i evo ti, i sada imate pack, pogledajte. Sada imate pack. Po meni je ova tekstura super, vidite. I sada imate teksturu. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali, obavezno like, subscribe i share, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!